Welcome to today Fresh Manna, the spirit of boldness. 2 Timothy 1:7. Because God no dey give us the spirit wey go make us fear, but the spirit wey im give us get power, love, and self-control. Boldness no be natural confidence, personality, strength, or human courage. Na spiritual power wey dey come from the Holy Spirit. Boldness na the opposite of fear. Na the supernatural ability to talk, act, and stand for God without intimidation, hesitation, or shame. Boldness na the nature of the Spirit of God. Anywhere where the Spirit of God dey, fear dey lose power. When the early church pray, "Grant unto your servant boldness," as Acts 4:29 talk, the place shake and dem come full with the Holy Spirit. Immediately, dem begin talk the word with boldness. This one show say boldness no dey come from person, na the Spirit dey produce am. Believer wey no know who dem be for Christ no fit waka in boldness. Proverbs 28 verse 1 talk say, "The righteous dey as bold as a lion." Boldness dey flow from righteousness. When you know say God don accept you, forgive you, empower you, and heaven dey your back, when you understand your identity, fear no go fit control you again. David show this identity-driven boldness when he face Goliath. E no depend on him size or skill. E depend on the God wey dey with am for 1 Samuel 17:45 to 47. Him boldness come from revelation, no be physical strength. The word of God dey build courage. God tell Joshua, "Dey strong and dey very courageous. This book of the law no go comot from your mouth," for Joshua 1:7 to 8. God dey teach Joshua say boldness dey grow where the word dey stay. When the word full your heart, fear no go fit rule your mind. Jeremiah try to hold back God message, but the word turn like fire wey dey shut up in him bone for Jeremiah 20 verse 9. The word ignite boldness inside am. Before Pentecost, Peter dey fear. Him deny Jesus three times. But after the Holy Spirit come come upon am, him come stand before thousands, come preach with authority, as Acts 2:14 to 41 show. The same man wey fear small servant girl before, now dey face religious leaders without shaking. This change show say the spirit of boldness no be human bravery, na divine empowerment. Every divine assignment need boldness. Moses need boldness to face Pharaoh. Esther need boldness to go meet the king. Daniel need boldness to pray even when dem threaten am with lion den. Paul need boldness to preach for dangerous places. Without boldness, gift go remain unused, calling go remain quiet, and destinies go remain unfulfilled. Boldness dey open doors. Boldness dey break barriers. Boldness dey silence the enemy. Boldness dey push the kingdom forward. Boldness dey confront fear and darkness. Fear na one of Satan's strongest weapon. Him dey use am to paralyze, silence, and limit people. But boldness dey destroy fear. When Shadrach, Meshach, and Abednego boldly refused to bow to Nebuchadnezzar idol, as we see for Daniel 3:16 to 18, fear lose im power. Their boldness bring divine intervention. Boldness no mean say danger no dey. E mean say you refuse to bow to fear. Boldness no be arrogance. E no be rudeness. E no be noise. True boldness dey rooted inside love and truth. Paul pray say make he speak boldly as I ought to speak, as Ephesians 6:19 to 20 talk. Boldness na courage to talk truth even when e no dey popular, to stand for righteousness even when e cost you, and to represent Christ even when e dey risky. When believers dey waka in boldness, miracles dey follow because boldness dey produce results. The apostles dem heal the sick, cast out demons, and preach with power because dem operate in boldness. Boldness dey attract the supernatural. When you step out in boldness, heaven dey step in with power. So wherever you dey, make you remember say you get heaven behind you. You get God behind you, dey back you up. Make sure you waka in boldness, operate in boldness. Make you ask yourself these reflection questions dem. Which fears or insecurities don limit my boldness for Christ? Which areas of my life need fresh infilling of the Holy Spirit for more courage? How I fit practice boldness every day for my words, decision, and spiritual assignment? Make your prayer come be, Father, thank you for giving me the spirit of boldness. I reject every form of fear, intimidation, and hesitation. Fill me afresh with your Holy Spirit and empower me to stand strong, speak boldly, and walk confidently in your will. Make my life reflect the courage of Christ. Strengthen my heart, sharpen my voice, and make me fearless in purpose in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and to change life. You fit follow us on our fresh, you fit help us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. Sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channels and for Telegram, na Fresh MD4, for WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or you fit follow us on blogger.com for Fresh Manna, and then Linktree, na God Camp. Email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate una generosity and una support. Una do.